ဒေါ်ပူဝဲမူပါသရသမာခဲလသသူဂေါ်နီဟာလဝေကိုဆုတော်တဲ့တဘလောလာလာဖဲလကျင်းနူလောကနာဒါကောဒီကိုကောပူတန်ဆောစနေနီလောအစုံးနေတော့အဲ့တော့စီဘလူဘကေသူတကတော့ကိုဒီနောတဲ့လူစူတာအဲ့တော့စူတာသူဇာအိုလူစူတာချော့ထွေမာချေလေတင်းနူလောကနာမေကေဒေါ်စုနှဟိခောမေကေဒေါ်စင်းနူဒူလဘလဆဘူတူစာတကတော့ကိုဒီနောတဲ့အခုနေတော့စီဘဘကေသူလစာတို့အာနေလောတော့ဒီနေ့နော်အဲ့တော့တက်ပြောက်တော့သူတက်ဆော့ဆော့ခါနော်အဝဲတက်ဆော့ခုတော်နေနော်တေဝရမောပါနော်အဝဲဘခတာလုံမောပါနော်မောပါခီရနေနော်တာဖော့အော်တော့တာအော်လော်ခေါပလိုလုံနော်အဝဲစစ်နော်ပါခုစုရဖောစာဖောကျုပ်တော့ဘာရလဲလော်မီအတတူပါနေလောနော်အဝဲဘခတာလုံမောပါခီရနော်အဝဲနော်ခေါပလိုလုံတာအော်ကူရလဲပြည်စင်ညာပါနော်ဝဲဘခရလဲကလိုချေနော်ဘာမလို့ခေါပလိုအဖိုးဟိုနေတော့အတစီနော်အဝဲနေတော့ကလေးခုလိုဝဲဘကလိုချေတော့ဟိုနေနော်ဝဲပါခုစုရအဖိုးအစီချို့နေတော့လဲအလောမီတာတူပါနော်ဝဲတာတီနေဝဲတော့တာဟီထော်နေအဝဲစရခေဝနေလောနော်တော့ဘုတေပြသူဘခရတော့တန်ဆော့ဝဲနော်တန်ဆော့နေနော်ဒေတာဒီနော်ဘခရတော့လဲအဝဲရနေနော်မှုရကနော်ဝဲပုံမှုရကနေနော်မှုရကနေဥရထက်ခီကြီးရနေပလို့နော်အဝဲစင်နော်အော်ဒါလေဖက်ဆယ်ဗီးနီးယားနော်တော်ဒါနော်ဖက်ဆယ်ဗီးနီးယားမှုရကနေနော်အဝဲနေတော့တာပါတီပေါင်းမအော်ဒေါ်တာဟီထနော်ကြီးဝါခေါပလို့လေအဝဲနေတော့ပါခုစုဝဒအဖိုးအဖိုးဖို့နော်အဖိုးဖို့နေနော်နော်ပြီးတနေဖို့လို့အဝဲနေတော့အတစီလော်တဲ့ပါခုစုဝဒလေအလောမီကပါတာဒူလို့နေလောနော်တော့မော်ဂန်နေနော်ဝဲနေတော့တကတော်နေနော်အဝဲနေတော့ဘတ်တာကွတ်ချ်ဘတ်ကွတ်ချ်မဲတော့တာအော်လော်ခိခါနော်တဲခါနေနော်မေတာခေါပလို့လောက်ဝဲနေတော့တဲခါနာပါခုစုဝဲတာဖောစာချုပ်နော်ဖောစာကလည်းစီးနေအချုပ်နေအဝဲပါခုစုဝဲဘာအော်လော်တဲခါဝန်ကျော်နေကြီးဝခိခါခါနေနော်ခေါပလို့လောက်တာစီးချုပ်နေတော့အဝဲစစ်နေတော့တပါလူပါပွေပါနော်တာစီးချုပ်နေနော်ဘာကလေးခုလောက်ဝဲနော်မေမေအဝဲတဲခါနေတော့တန်ဆော့ပါပလာတော့ဝဲဝတိပါပလာတော့ခေါပလို့လေကလို့ချီတော့ဘာခုနေနော်ကလေခုလို့ဖို့နေတော့ကလို့ချီတော့ဘာခုနေနော်ဝတိနေတော့ဘာခုစုဝဲနော်အဝဲနေတော့တပါတိပါမလို့တပါလူပါပွေဝဲတာသီချုပ်ပါနော်အဝဲရီတော့မေရတ်ခါလောဝဟီထော်နော်ကေဝနေလောနော်ဒေါ်ဝါနော့ဆာတော့စစ်ကောနော်အဝဲဘာဟီထော်ကေနော်ဝေဝစစ်ကောနော်အဝဲနေတော့ဘာတန်မခီရလဲနော်ဒမူဝနေတော့အဝဲတပ်ပြတမှာနော်မေရတ်တာမီခေါ်နေလောနော်တော့ပဲနော်တက်ဆော်နေတရားထောက်တော်ဝဲတာဒီဖဲလဲအဝတိတလောတော်တော်လဲလဲအဝဒနေနော်ပွမ်းနေဘောနော်အဝဲခုခုပွမ်းညောလို့ဘူတော်နော်တေဝရဒီနော်တေပန်းနွန်ဒမှုအခီကနေနော်အဝဲစစ်နေတော့ဥဝဲရတော့အဖို့ဖို့နော်ဘာမလို့လဲထောက်ဖို့နေတော့ဘာလို့ခုခုစစ်ဖက်နေနာဟူဝဲတာဖို့စာဟောစော့နော်နာဟူဝဲတာဖို့စာအာကေကိုဖို့စာကောပစုဒီသာဝစီမြတ်ထာလောစင်နာတော့ဝဲချောချောလောဝဲဖို့စနော်ဘာသာတော့နော်တေဝရာအဝဲနေတော့လွတ်တဖလာမေတော့ဘုံနေနော်အဝဲပန်းနေပြဖို့လာနေနော်တတိတော့ဝဲတာဖို့စဖို့လပါတော့တနာဟုစကောတာဖို့စဖို့လပါနော်ဘာမလဲဝတိပါဖလာတော့ခေါဖို့လာဝတိနော်အိုရာဘူဘတိတိအိုရာနေတော့အာတော်ရော next door တော့နော်ဝဲနေတော့ဟိုဘောလာတာတိတိဖို့နေစိညာနေတော့ဒါတောက်စာခဲလခဲကြည့်မနော်တော့ဒီအဝတ်သေးဖတ်နေတော့တတိဝဒဖို့စလဟာတော့ဟာလောမြေကြီးလေလို့ဖို့စအကေကောနော်ဝဲတနဝဲလောကတော့နေနော်ဘာနေပဲတိဖတ်နေတော့ဝဲဥတော်တာပါယုပဘောမိတမ်နုမာသာတော့ဖို့စလဲနော်ဝဲတင်တော့ပါယုပဘောခုနေနော်အဝဲတင်နေတော့လေဝဒနဲ့ဟိကချမ်ဘောတော့အဝဲနေတော့တေတာဟိမန်နေဂျာနော်တော့တေတာလဲနော်ဘာနော်တော့မူဝခီရနေနော်အဝဲတင်နေတော့ဥတော်ဖုံးမနော်တော့နေတော့မေတ္တာမြင့်မာသာတော်ဖိုလ်လည်းနေတော့အဝဲလက်တပြမန်နေဂျာတော့မန်နေဂျာနဲ့တော့ဒီဘွာတေဘဆိုတော့အဝဲနေတော့ခေါပလို့တော့ဘိုးတူကခုနေတော့တမေအစင်ညာတမသာခဲလေပါနော်တော့ဝဲနေတော့လက်လေတော့တိကွာတိမီစမူဝဲနော်ဘာခါတလေဘွာနော်တော့မူဝခီရနေတော့တိကွာမင်းဖိုးလေပလေတော့အဝဲနေတော့တေချောတာမန်နေဂျာနော်ဟီချာတော့တေရာသဖိုးနေစီလီမော်နော်တဲ့ဝဲတော့မန်နေဂျာနဲ့တော့လွတ်တဆုမှုဆောင်ကိုစင်ညာတာ
kalau la poti ni la duduk, awak sami la mana cuma la TV la duduk, awak sini nak kemar, awak gigi bapa kecil la la mana, baca dah no. Paling ni berarti panen no, papa rau dua dah di no, oh poti no, lesi le kelajar le mana tebera, me acuh ke acha boh ano. Pada thile ambulans hezwa, ar kau orang neo wajib ano. Rata mana mazal loto lah, soalnya awet dia kiri abah jadi orang mana. Aku nari de, awet pa aku kerja panen do. Kira talo, bayu babu no. Kira si gatal kala al losu utau no. Awet ini do, tasar miula pu no. Bang dia kau lalu posa purgan do. Lalu terplan meta, lalu terkau kani do. Awet ini do, bal lama gue no. Do Peno, wibulan ini nawe pa kuku zipan itu kau ada pelakon, no, do mihir ada di sana kesemis semua ada bakar ada pa no demu waki ini no, bakar ada apopor kata usah apole opele apoma tadi le awen ini no, do kuto ini no, pelu sustain ini ini no, awe pa kuki zinya dah, no, pa bamu ada pelakon mige, pa kuki zinya dah zipan mige, do bakar ada Pula amara le bakar posa bagi wakil ya tu panen no, awal tu hebat dale panno domu wakil ya ok no, awal tu hebat itu dah kekhuti ni ada posa panen lah no, total so papara awal di no, dulu pasti panen hebat ada blonin no, tini ada no posa ni dah, bata bawal tadu balu no awal, do terus koran no, bangun le no awal tu ni dah. Amo no sada weni do, diusah ni weda tak cuma takku no, pemula khusus awet ini no, kelihku lo ada po no, ke babel lo we no, kelih makin malah no, khusus aku ciri aku ni no, aku lo kredit tu do, ke bawa ada po ni le tadu panilah no, do awet murga ni no, tewa ada pekodi no, ta po ini no, asyik ada love favorite mana. Awe mesti le lah February tadi je payli no, bangun le no awe sini do, ahe le pel perkoh hati ya, posa posa ni no, tapi le detail le ano awe detail keep le payli no, mimi detail payli aku lola detail payli apa ni sili no, posi le le detail payli mana, awe si o buat ada ni berga, kau ni berpapar orang muka ni no, awe si ada detail payli no, do awe terasa apa ni sili le lah February no, do bangun le no. Pel sapu ni do, awen ni do dunia ada tak cah setuk lah, no, posapun dunia ada cah setuk lah le down central no, awen bakar le tak cah awen ikut ni no, do tera atas siwra no, do tu posa siwra ni no, awen sini no domu akini do, tera matam new mat bawa no, awen sini do ke kopi ada kau le tu kau wajib lah, no ke kau wajib so bag hehi tak si cuci ada kau wajib lah no. Bambu leh mikau ni lo, awak tu no tangi lebu le cikgu ano, ni tak kembali ku lo we, lo lu tangi gue ni kuni no, amarga no, murga papa lo we no, kopi lo no tebra, awak tu no domu akia ni keluar ciri lo ke ku lo papa kuni no, awak tu ni do, tak tebra no, ah tebra ada perkon no, awak ni no bu bira ada posa pon no, ah posa pon ni lo tebra persi cewa lo no, ura ku la polo mono. Pesi cerita, no bu biar ada ya, no, lo ni no pada lo tak cepolo bu, di tu do, awe cepolo dia kau bu bu ni cina no, awe pada lo di tu, pada lo cepolo bu lor, awe lo pada lo laundry room mana, pelaya heater pun ni no, pelaya oh heater pun ni no, awe pada lo laundry room lo tak silo no, do tek do dah di no, pelaya no, awe si Hekis, oh dah hi, hilah we oh dah kekaitan ni no. Awet tip ada bakar dalam bahu titi jalan tipan ni no. Awet ni no. Pela aru, pela ahi kau ni no. Awet ni no pergi pada no. Tadu kepa, belum ni no. Awet pada wa posa posa pola apa pola sini ni no. Awet pada cuci pan ni lah no. Doa ni le no. Hello, pak pokok balai kuki senjata saya balai kau ni no kau dah awasi tadu balon ni no tadu balik mana ni no tak cut leza oje no dota ayu balik mana ni lomu lor klo dota pura weda ayu laga no tadi sahaja lalu original lah awasi lewa da awe edo tepa awe no awasi tepa awe do wah kuki senjata saya panen do tisu kau betah lah mazal murga awe kuro balon ni lah no do
Tôi nói nó ta xử mi xử mô xử cổ đã ăn đồ bùi mù được nó mà cả đó là mù được ăn đồ bùi mù này nó à quên này đó à quên tiếp đó là quá khổ thí dây nhà ra bùi bà này nó tiếp đó nó phố xa phụ này nó lò mà lực lê đi lê này nó xa tất dây nhà ta nôn mì hôm nó bàm lưu hồ lê tiếp đó nó à xa đồ bùi mù ở quả này nó à quên mì bà là xu hơi đã ta chú khó được cả là xa đồ bùi mù ở khổ nó à quên này đó Paso tu era dobu a mado po we dobu we zipa mono a mo pa pu we zipa nendo te do pa pu wa we ti pa cho tu we no kho lo lo we su ra ta chu chu ko ka ko ne no me pa bu ne do ba se ba si nya twen ne no lu ta gi we no ko ne no we te pa we da amma ne no su cho tu we lu ta lo gu ga no o lo cho no a we ba ka ta so pa pa ra we no dobu we mu ga te pa ra da ne lo no do ko re no a we po ro ga nasik ora le no apo phosa pho ni do osik ko do ta do mu wa khi ya ne sa ga no la pu ki ne apo phosa pho osik ko do sa ga a we ba kha do lu poro pa pha ra we no ba sa do no khe ni do ta sin nya lo ti lo che ba no phosa pho sa ga ni mya le o phe le no mya ma we di le wa ni no khe ni do hu wa hu ti tin nya ga we si a phe mu lo no mya we si no ma si we a no mya we si no ma we di le ni no po ko si pha ni do Kane or Tasmith Mulu, who titania whether Tik was Miss Mora, what not Domuaki any lono. Do the Nina in a Tepasi Bacadale, Ta Caso, Way Bacadale, no Domuaki, no. Away, Lua was say, Ma Apon, Nido C, no Coplota Church, C Honin, I was in Okelecula Barber Way, Clutched over. Do I was in it all. Babwe no pawada le tapu bu lo ne no hi o hi te ple pawada le laundry la do ki ple ple ne no pawada le do khabu aro atadu ko palo ne lo no we ba ka ta so pa pa ra we no awu do the pagate pya ti mi na pwe lo no do the si kwa no mi ke ra ta ke bu ke po no mi ke ra ta gi ta ba fi no hi ko se ko ba lo sukhu sukhu no do kwa mi bu ne no si pa sa bi no sa sa pro we no ma ra ti mi chu na kho na no do kwe la kom me phe phola do phalet du bla sa uza te phano su du bla sa uza ta di to ta support ro lo ki te phasu ku tinya twen ne lo no e do so so wa ba ke zi lo tu ma no ke bu du bu da tu pwe ro ta so kle ta ki ta ba lo ki te ne no ka sa ya so ki tu du ga ro ku di no de a we me da ko hi po ko po ta so so ne ta pa ta so so wa ti ne lo no ta blue